Nyob rau hnub no ntawd kuv Suav Li kuj yuav coj txog rau ntawm peb cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa sawv daws los mus tshawb nrhiav thiab los mus paub txog rau ntawm peb haiv neeg Hmoob los yog ntawm cov muaj kev txuj ci yuav los mus tshawb nrhiav txog rau ntawm cov tshuaj ntsuab los yog kev kam yuav los kho mob rau txog rau ntawm peb cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa sawv daws thiab yom. Kuj yog ib tug laus nyob rau peb thaj tsam ntawm teb chaws Thaib ntawm no los yog ntawm lub roob tsuas ntuj ze ntawm no thiab. Yog li lawm peb kuj los ntsib nws thiab yom. Nyob zoo, yawg koj lub npe hu li cas no? Kuv lub npe hu ua Vam Kuam Lis no. Vam Kuam Lis no los? Koj nyob rau lub zos twg tuaj thiab? Kuv nyob rau lub zos Huj Ham. Nyob rau lub zos Huj Ham. Koj ntawm no kuj yog ib tug yawg uas nws tau muaj lub peev xwm los yog kev paub txog rau ntawm cov tshuaj yuav los mus nrhiav coj los mus kho mob thiab yom. Ntawd kuj yog ib qho uas zoo kawg nkaus uas kuj tseem tshuav txog rau ntawm peb haiv neeg Hmoob uas txawj txog rau ntawm tshuaj ntsuab yuav los mus muab rau ntawm peb cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa sawv daws tau nrog paub tau nrog hnov thiab. Tsis tas li ntawd qee yam yus paub lawm thiab los kuj haj tseem tsis tau paub npaum nkaus li ntawd thiab. Yog li lawm peb tau los ntsib nws lub sij hawm tom ntej no ntawd nws yuav los mus qhia thiab nws yuav los mus hais txog rau ntawm kev kam nws paub ntawd rau peb sawv daws tau nrog paub tau nrog hnov tau nrog mloog ua ke thiab yom. Yog li peb los ntsib seb nws yuav muaj li cas coj los hais rau peb sawv daws tau paub thiab. Nyob zoo txog kwv tij neej tsa sawv daws, tsis hais teb chaws sab nraud teb chaws Asia sab no. Kuv yog Vam Kuam Lis, kuv tau tuaj ntsib cov kwv tij neej tsa, cov me tub me nyuam nyob rau Asia TV hauv teb chaws Thaib. Ntawm no lawm tod kuv yuav hais txog kuv lub neej niaj hnub no kuv nyob no nyob li cas rau sawv daws, kom sawv daws paub. Kuv yog Vam Kuam Lis, kuv tam sim no kuv hnub nyoog muaj 74 xyoos. Niaj hnub no kuv kuj tseem ua tau hauj lwm, kuv tseem ua kuv noj kuv haus li qhov qub thiab. Vim rau qhov peb muaj cov tshuaj ntsuab ces peb kuj siv siv cov tshuaj ntsuab thiab yom. Yog li ntawd kuv yuav hais kuv li lub neej uas tag los lawm rau kwv tij neej tsa sawv daws tau paub hais tias kuv no yog ib tug neeg laus nyob rau teb chaws no. Kuv yog thaum ub kuv tau mus kawm ua maum, yog Nplog teb mas Los Tsuas teb mas lawv hu ua Nuam Yus Xeb, tab sis Thaib teb no mas lawv hu ua Nuam Yus Xooj. Mas kuv tau mus kawm rau lawv cov nom cov tswv uas thab ham ncuab tau sawv daws, phwj los kho rau yus cov Hmoob, los pab tsim cov Hmoob kho yus cov Hmoob kom txawj kom ntse kom paub txog kev ua noj ua haus, kev los kho nws lub cev ntaj ntsug. Yog li ntawd kuv thiaj tau mus kho, thiaj mus xyaum mus kawm rau lub xeev Tseej Maim. Mus kawm tau ib xyoos, ces kuv kuj tau mus qhia cov tib neeg nyob rau ib thaj tsam ntug Tsheej Maim lawv kuj tau paub lawm. Ces kuv yog tus ib uas lub teb chaws Thaib no los mus kho lub teb chaws Thaib no thaum 2504. Thaum ntawd kuv yog tus uas los mus qheb los mus kho cov neeg pem roob, los mus qhia cov neeg pem roob, me tub me nyuam cib cib muag tsis paub txhuam niam tsis paub ntxuav tes ntxuav taw, los kuv muab qhia los lawm ob peb lub xeev cov tib neeg toj siab peb cov Hmoob tag nrho. Thaum ntawd kuv muab qhia tag kuv kuj los mus ua hauj lwm, ces kuv kuj los ua hauj lwm tau muaj peb plaub xyoos, los mus txog rau 2507 508, thiaj tau los kho lub teb lub chaw. Ces thaum ntawd kuv los nyob tau muaj ob lub xyoos rau lub zej zog, ces cov Amelikas lawv tau tuaj cais tshuaj, tuaj pom kloos cais tshuaj rau kuv, xaib tshuaj rau kuv, cais tshuaj rau kho cov Hmoob. Los mus kho tag nrho cov Hmoob neeg pem roob tsis muaj kev vam meej, nyob teb chaws txom txom nyem, tsis muaj kev tsheb kev nkoj, ces thiaj los kho rau cov neeg pem roob kom sawv daws muaj kev txawj kev ntse, muaj kev nkoj kev tsheb taug. Los txog niaj hnub no ces kuj muaj li no, kuv ntawm kuv lub neej kuv ua los mus pham no ces niaj hnub los mus li no kuv ua kuv lub neej no li no. Niaj hnub no los kuv laus kuv tseem cog txiv zoov txiv ntoo, cog nyuag txhiv lav txhiam xwm, nyuag kas fes, nyuag txiv maum aub, nyuag txiv lib ci, txiv txhua txhua yam, nyuag kas fes kuv tseem ua tau thiab. Mas yog li no, qhov no tag li no mas nqe no yog nqe ib, mas kuv hais rau cov Hmoob hais tias yog li ntawd mas tam sim no kuv hais rau cov Hmoob tias peb cov Hmoob tag nrho tsis muaj pes tsawg haiv Hmoob, nyiaj los ib haiv Hmoob nkaus xwb. Tsuas yog muab xeem Yaj xeem Tsab xeem ub xeem no coj los tau tim tshoob tim kos xwb. Mas tham li no rau cov kwv tij neej tsa sawv daws tsis hais nraum ub nraum no, tsis hais teb chaws Asia teb chaws sab nraud, muab tis kom muaj xeem tau yuav tub yuav ntxhais ua tshoob ua kos xwb, tiag tiag peb Hmoob yeej yog ib tug Hmoob xwb. Los pem Suav ntuj los tawg tsov tawg rog los yeej los muaj ib haiv Hmoob xwb, tab sis muaj nyias xeem los zoo ua tshoob ua kos xwb. Yog li ntawd thiaj muaj peb pawg, peb pawg no, ib pawg ua ntej peb cov Hmoob los Suav teb los, pawg ua ntej los mus, nws muaj ib siab ob kiag ces nws lub ntxa ces yog Tsuam Khaub, ces pawg no yog pawg ua ntej kiag ntag. Pawg ua nruab nrab txawm tsis hais Hmoob twg, pawg ua nruab nrab ces nws los ces nws txawm los ua lub ntxa ces tsov raug tsov muab khawb. Ces niaj hnub no thiaj muaj cov Hmoob dab tsi los tseem muaj cov xov vaj lig. Muaj cov xov vaj lig ces vim rau qhov tias yog tsov khawb lawm nws thiaj muab xov vaj lig. Ho pawg tom qab kawg nkaus txawm tsis hais Hmoob twg los cov ua ntxa Suav ces cov no ces cov ua ntxa txhim zeb ces cov no ces cov los kawg nkaus puag tom qab kawg nkaus. Nrog Suav ua rog, Suav ua rog ua li cas los tsis yeej ces Suav muab ntaus muab tua ces Suav muab khawb tuag muab faus rau hauv ntxa los Suav muab khawb ces xav xav ces thiaj ua cas los ntshai ces thiaj muab tig ua ntxa Suav thiaj coj los txhim zeb. Ces txij ntawd los Suav thiaj tsis khawb lawm. Hmoob lub neej tam sim no sawv daws paub tau tias ib kuag paub li ib kuag tsis paub tias xyov yog los li cas. Tiag tiag sawv daws yeej tawg Suav teb los xwb, poob los rau teb chaws Nplog los rau teb chaws Thaib no xwb. Tam sim no cov los rau teb chaws Thaib no nws muaj ob pab, muaj peb pab, ib pab los rau Tseej Maim, ib pab los mus rau Tseej Maim, pab rau Maj teb ces ntawd los mus, pab los mus nyob rau Tshee Lais, pab no kuv neeg yog rau Phwv Tsim Theeb nram rau sab nraum qhov nyuag los mus, pab los mus rau Khej Mees lawm, los mus rau qhov qhaub pab ntawd, yog los mus rau ces Cas Vam Naj tod los lawm, los rau Xas Nyab Mus Lis tod los lawm. Mas yog li ntawd kuv thiaj hais tias yog li ntawd Hmoob tsis muaj tsawg pab, yeej los muaj ib pab nkaus xwb, yog ib txhia tawg ua ntej ib txhia tawg lawv qab ib txhia tawg nruab nrab xwb. Yog li ntawd hnub no lawm tod, kuv xav kom sawv daws cov Hmoob los sib kho, los sib haum xeeb los sib kho, es tsis txhob ua plaub ua ntug, tsis txhob ua xaiv ua lus, es tus muaj los tsis txhob chib tus pluag, tus pluag los txhob chib tus muaj, tus muaj los yuav nqa tus pluag, tus pluag los yuav nqa tus muaj, sawv daws thiaj li muaj vaj huam sib luag, sawv daws thiaj muaj kev sib pab. Niaj hnub no thaum ub lub ntuj peb cov laus taaj tes li thaum 2507 los mus rau 2508 ntawd, rov lawm tom ntej ntawd yav tag los lawm peb tseem ua yeeb. Peb tseem ua yeeb peb txom txom nyem, peb tsis tau paub kev nrhiav neeg nrhiav haus, peb ua cov yeeb muab cov yeeb coj los pauv noj pauv haus xwb. Tab sis thaum 2508, 2509 ntawd lawm thaum ntawd muaj ib co neeg tuaj mus ua xa lav tuaj mus kauj lub teb chaws lawv thiaj tawg tau mus ua phab khos mus niv. Ces thaum ntawd ces lawv thiaj li los ces mus tau tsis muaj pes tsawg xyoo, thaum 1525 ntawd kuv tseem ua tub rog. Kuv tseem ua tub rog nyob rau lub zos Ntoo Tshuaj, Tshee Lais, lub xeev Tshee Lais Tshee Khoom, mas muaj tus nom hu ua Phooj Kas Tos Chaw Daus, nws nyob rau lub xeev Tshee Mais, Khaj Das Las Lab Xi Mis, nws tau tso kuv mus rub cov tib neeg nyob tom hav zoov tawm. Mas thaum ntawd kuv thiaj tau tuaj mus 2525 ntawd, 24 ntawd tus nom ntawd tso kuv mus tiv tau cov neeg hav zoov nyob tom hav zoov, thiaj tau tiv tau rau lawv thiaj tawm los muaj tua, kuv thiaj coj lawv los muaj tua rau Thaib lawm. Thaum ntawd poob rau 2525 lawv los muaj tua tag. Thaum lawv los muaj tua tag lawm lawv kuj los kho lub teb lub chaw. Kuv hais tias cov nom cov tswv nim no lawv tsis tua nej lawm, nej txhob ntshai txhob txhawj, nej rov mus lawv tsis tua nej. Yuav tua nej ib tug ces lawv yuav poob kas moos, lawv tsis muab riam phom coj los hais ua kas moos lawm, lawv muab nim no qhov ncauj muab kev phab thas nas, kev kho zej zog, kev kho tib neeg lub siab lub ntsws coj los nim no kho zej zog coj los ua tsov ua rog xwb. Yog lawv yeej tsis tua, thaum ntawd yog nom dees lawv thiaj tau rov los kho lub teb lub chaw thiaj los phab thas nas lub teb lub chaw. Txog niaj hnub no kuv xav tau li no thiab kuv xav hais tias cov Hmoob kom thov cov Hmoob los sib hlub sib kho, sib nqa, cov muaj los txhob chib cov pluag, muaj lawv los txawj hais lus. Lawv hais tias muaj zoo dej txhob cia ntws luag liaj, muaj zoo lus txhob cia luag hais. Nim no hais dej, ce dej ces yuav ceeb pag, hais lus ces ntov ntoo yuav saib ceg qhuav. Yog tsis nco qab yus mus ntov ntoo tsis saib ceg qhuav, thaum ntawd muaj ntoo qhuav poob los raws taub hau raws tes lub cev ne ua cas yus luag hais lam tau lam hais, muaj tej tus kwv tij neej tsa nyob yus mus hais siab lawv lawv ne, thaum no yus xav li cas? Yog li ntawd hnub no lawm tau kuv xav kom peb cov Hmoob los hum siab hum ntsis los sib kho, los sib hlub tiag tiag. Lub teb lub chaw txawv lawm nim no, lub teb chaws kauj naj lawm, vam meej lawm, nim no sawv daws muaj kev txawj kev ntse lawm, tsim nyog sawv daws yuav los sib hlub tiag tiag, los sib kho tiag tiag. Kuv thiaj xav tau hais tias yog li ntawd kuv thiaj muab kev paub me ntsis rau cov hluas lawv muaj tau ib lub TV Asia, Asia TV Thaib teb no, kom sawv daws tau paub tau hnov hais tias yog nim no hnub no lawm tod muaj kev dab tsi los nej cov nyob teb chaws sab nraud los tsis hais, nyob teb chaws Thaib los tsis hais, teb chaws Nplog tsis hais, yog nej twg xav tsham los kuj los tsham. Muaj tej uas peb tseem muaj cov uas paub paub tshuaj ntsuab, cov muaj tshuaj ntsuab nyob saum ceg ntoo siab siab los kho tau cov tib neeg ntshav siab siab. Muaj cov tshuaj ntsuab ua qe qaum nyob rau saum tus ntoo txi txiv los cov tib neeg mob mob es mob kom phob es, cia li tuag mob mob kom phob es ua kev txhab lawm los coj los noj coj los kho los yeej los zoo. Yog li ntawd tseem muaj ntau ntau yam uas lub sij hawm tsis muaj ces sij hawm tsawg tsawg ces yuav qhia tsis tag rau cov tshuaj, yog qhia ces yuav qhia ntau ntau. Ces nim no hais rau nej sawv daws paub hais tias peb Hmoob tam sim no yeej los paub lawm thiab muaj kev txawj kev ntse lawm thiab. Kev tshuaj tej ziag mus rau hauv tsev maum, tej ziag los yus kuj kho yus pem roob los kuj zoo lawm, tej tseem zoo tshaj maum tej ntawd los kuj zoo lawm thiab. Yog li ntawd, kuv piav txog qhov no tag mas kuv yuav piav txog Hmoob lub neej yav tag los lawm kom kev dab kev qhuas ne sawv daws coj li cas lawm. Txawm tias teb chaws Fab Kis, tias teb chaws Amelikas, teb chaws Nplog, teb chaws Thaib los kom sawv daws taug tus kev cai dab qhuas no hais tias tam sim no ne, tus kev cai dab qhuas sawv daws coj li cas lawm, mus txog qhov twg lawm, poob lawm los tseem coj thiab los kom sawv daws ho tuaj xyuas tuaj tsham lub xov tooj no, lub uas TV no peb ho tau sib tham, peb ho tau paub thiab. Tiag tiag, hais rau nej sawv daws tsoom Hmoob, tsoom tij neej tsa sawv daws paub hais tias peb Hmoob tiag tiag peb yeej paub tau hais tias sim neej no yog peb tsis thwm niam tsis thwm txiv, qhov no yog kuv qhia nej os. Qhov tiag tiag, qhov thib ib ces peb lub neej no ces nej twg yog tsis thwm niam tsis thwm txiv ces tus ntawd yeej los muaj kev puam tsuaj, muaj kev uas yuav tsis zoo. Yog li ntawd hnub no lawm tod paub txog lawm, yus yuav los ua kev zoo, yuav los thwm niam thwm txiv, thwm poj thwm yawm. Peb Hmoob thaum ub yeej los piv txog hais tias lub hnub thiab lub hli yog txoj sia ntawm yus, lub hnub lub hli daim av lub ntuj. Cov no plaub yam no yog plaub yam uas yuav kho rau yus lub siab lub ntsws thiab yus yuav paub txog tias yus niam yus txiv yog dab tsi, lub ntuj no yog dab tsi, lub teb yog dab tsi, lub hnub yog dab tsi, lub hli yog dab tsi. Yog li ntawd tus paub txog no lawm, thaum paub txog tias lub hnub muaj nuj nqis rau yus tshaj plaws, lub hli muaj nuj nqis tshaj plaws rau yus, daim av lub ntuj muaj nuj nqis tshaj plaws rau yus.